leży na wierzchniaku, nevenica zleć. I čao drugari, evo ja sam bio kod moje frizerke, zakazao sam pranje kose za 2, pošto idem danas na slavu. I sada da satim do prodavnice, da kupim nešto slatko i tome slično, pa da bežim kući. Šta još da vam kažem? Stižemo u najbolju radnju. Vrata me ispoštovaše. Dobar dan. Kaka sam ja to veličina kad mi vrata ispoštuju i sama se otvore. Neka majka. Dobar dan. Koliko kažu ti dobar, ja dovoljno mjesečina. Koliko kažu ti dovoljno žena pravi. Drugare, drugare. Kupovina je nauka. Treba razmisliti šta kupiti u okviru budžeta. A na kasi trenutno niko. Ala će da mi šibnu copyright. Zbog ove pozadinske muzike. Sto 85. Može i tako. Evo na čemu. To ću ja. I evo drugari, krenuli smo. Opet su nas vrata ispoštovala, sama su se otvorila. To je znak što ja volim u šali da kažem da sam postao zvezda kad mi i vrata ispoštuju. Ne znam da li se vidim dobro zbog sunca. Šta da vam kažem drugari, ovih dana planiram da aktivnije objavljujem video snimke, pošto će uskoro početi vrijeme praznika. Malo sam šmrkljiv, ali s obzirom da je ovako vrijeme što se da vidjeti da je sve zaledilo. Kao, na primjer, ovo ovdje nije ni čudo što šmrklo. I komšije rade. Dobar dan komšije, sretan rad! Kako sam ja ružan, jel da drugari ružan? Ubi Bože, sa ovakvom kosom. A još malo će biti tako, još nekih 2-3 sata dok ne odem do frizerke. Pošto nas evo blizu ova komšina kuća, komšina garaža, a evo nas i opa, vidi i pred PCAE ofisom. Drugari, ja se odjavljujem, pa se vidimo u nekom narednom klipu.